당한소 selche ni sumla yangjarche nyamdologache. Now we will attach 2 or 3 consonants with the vowels and read them together. Ka shabkyu ku, sha shabkyu shu, kushu. Ka naro ko, wa, kowa. Ka shabkyu ku, wa, kuwa. Ka kiku ki, ra, kira. Ka naro ko, wa naro wo, kowo. So when this pa has the last vowel, then only you can read this as wa naro wo. If it has shabkyu, pa shabkyu pu, it becomes pu, like here, right? So if it is after this one, then you have to read this as ko pu, not ko wu, because pa with the vowel only becomes wa when it is the last vowel. Kola yang tamadeyuna yang kiku shabkyu dengpu naro. Naro yubayina ko wo shagiyore shemba ko ne pagi tatang yore. Ko wo ka naro ko wa naro wo ko wo. Ka ra dengpo re ka re. Ka naro ko wa ko wa. Nga shabkyu ngu wa ngu wa. Nga naro ngo wa naro wo ngo wo. Cha naro konda. Cha naro cho cha cho. Cha naro cho cho cho. Cha shabkyu chu la kiku li chu li. Cha shabkyu chu wa naro wo chu wo yang gerchik. Here again, wa naro wo, because it has the last vowel which is naro. Chu wo. Cha dengpo che wa che wa. Cha naro cho nga dengpo nge cho nge. Cha naro cho cho cho. Nya kiku ni ma ni ma. Nya dengpo nye wa nye wa. Nya naro nyo wa nyo wa. Ta naro to wa to wa. Ta dengpo te. Ta naro to ra to ra. Ta shabkyu tu wa tu wa. Na shabkyu nu ma nu ma. Pa dengpo pe ra pe ra. Pa shabkyu pu wa naro wo. Here again, wa naro wo pu wo. Pa naro po. Pa shabkyu pu. Pa shabkyu pu ma naro mo pu mo. Ma naro mo. Ma naro mo pa mo pa. Ma kiku mi. Ma dengpu me. Tsa kiku zi. Tsa kiku zi. Zi zi. Sha kiku shi. Ma kiku mi. Shi mi. Sha kiku shi. La shabkyu lu. Shi lu. Sha dengpo she. Sha naro sho. Sa dengpo se. Wa. Se wa. It becomes wa. If it comes second or third of the word, and also not having any vowel. Sa naro so wa so wa. Ha naro o ma o ma. Ya naro yo wa yo wa. Ra kiku ri. Ra shabkyu ru. Ra dengpo re wa re wa. Ra naro ro. La naro lo ma lo ma. Sha kiku shi wa shi wa. Sha naro sho. Sa shabkyu su. Sa naro so. A dengpo e ma e ma. Ka shabkyu ku. Sha shabkyu shu kushu. Apple.
Kanaroko wa kowa leather. Kashapyuku wa kuwa soup juice. Kanaroko hi. Kanaroko wanarwo kowo I. Ka radengore kare what? Kanaroko wa kowa to understand. Kanaroko wa kowa to hear. Ngashapyungu wa nguwa to cry. Nganarongo wanarwo ngowo nature. Chanarocho chacho noise. Chanarocho chocho elder brother. Chashapyuchu lakiguli chuli plump. Chashapyuchu water. Chashapyuchu wanaro wo chuo river. Chatengbo che wa chewa bigger. Chanarocho ngatengbo nge chonge. A sound of crying, sobbing. Chanarocho jojo elder brother, which is same as Jojo. Nyakiku ni ma nima son. Nyatengbo nye wa nyewa near. Nyanaro nyo wa nyowa to buy. Tanaro to wa towa hammer. Tadengbo te that. Tanaro to ra tora stage. Tashapyu tu wa tuwa smoke. Nashapyu nu ma numa breast. Patengbo pe ra pera flat basket. Pashapyu pu wanaro wo puwo, which is also elder brother. Panaro po male. Pashapyu pu boy or son. Pashapyu pu manaro mo pumo, girl or daughter. Manaro mo female. Manaro mo pa fortune teller. Machiku me person. Matengbo me fire. Tsachiku tsi mouse. Shachiku shi machiku me shimi cat. Shachiku shi lashapyu lu shilu young girl. Shatengbo she mind. Shanaro sho curd yogurt. Satengbo se wa sewa. Sanaro so wa sowa. Sewa animals mean like the fur. Sanaro so wa sowa bucket. Hanaro o ma oma milk. Rachigu ri mountain. Ratengbo re wa rewa hope. Ranaro ro taste. Ranaro ro dead body. Lanaro lo ma loma leave. Shachikushi wa shiwa to die. Shanaro sho dies. Sashapyu su hu. Sanaro so tooth. Ajengbo e ma emma. Oh wow. A surprise expression.